Helo, heddi byddwn ni'n tanio ein intern newydd. Wait, what? Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. You ready? No. Oh well. Ah! Roedd hon yn hollol ddiogel wrth gwrs, ac mae hynny i gyd oherwydd cynhwysedd gwres dŵr. Gawsym Thalia gyntaf i socian ei dwylo, mae hyn yn rhoi haen amddiffynol o ddŵr ac yn cadw ei chroen yn gŵl. Yna fe wnaethon ni ffyrlymu gymysgedd butane propan i mewn i rhywfaint o hylifgolchi llestri. Dyma beth sy'n llosgi mewn gwirionedd. Roedd gan Thalia swigod ar ei llaw, taniwyd y nwy y tu mewn, ac roedd y haen o ddŵr yn cadw ei llaw yn ddiogel yn ystod y llosg. Ac yn y ffordd mae hynny yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Plis gwiliwch wythnos nesaf. Bydd hwnna'n fideo gyntaf erioed Thalia. So, plis gwiliwch hwnna. Ond am hwnna, plis rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!